Merhaba. Hoş gelmişsin. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi, sen nasılsın? İyiyim ben de. Bugün seti bize siz gezdirir misiniz rica etsem? Gezdirem. Urfa şivesiyle mi gezdirem, normal mi gezdirem? Urfa şivesini tercih ederiz. Hadi gezek. Hadi. Gel. Koş. İlan ağam olaydı, onun şivesi çok güzeldi. Hele gel. Hocam neredesin hocam? Hocam nerede? Ha hocam. Hocam. İsa. Siye geldi. Bu video internet için. Hey. Buralar böyle. Güzel. Babu. Babu. Hele gel. Neydi sen? Herkese de ki bir selam. Urfa'ya sorun. Herkese diyelim ki başınızı gözünüzde yeriniz olsun, selamlar olsun. Babaya Vay rahmet. hele. Babaya rahmet. O kim lan? O kim lo? Evet. Böyle. Buralar böyle çok güzel.